Kurasi amate ya Mwamugusi niga bange bakuinyora goika bono iguru ya mang'ana akwanete hayo arengete omugusi ali akwanete ekero akobekwa teneni ngorokanale igatia baga kabege kuru nigo basangira gusu n'ensoko TV iguru y'obubani bwaye nabo igo kumulikira gusembwa bete bogoikirana mulikito Vincent Munda na mange Sakawa ye Sakawa numubani olenge ogusi akabane bintu twarorire na maiso emigano y'abakoro bunegotegwa n'abagaka bari bakurigiria mang'ana y'egekoro nigegotorokia omubani Sakawa musinto ng'iti oyuorenga ase egesaku kia Mwamugusi mugakurenge gusia karo mukuru uri kobana ebintu bigukiko bamatukari mutwe oiboire ang'o mwaka bweri bwayamo chimisano na 340 ime yabogeka ebunge ya Kitutu Church South County ya Kisii nigegotebekana Sakawa nigabwate chinguru chitari chia botambe nena kinete buya lakini gwetera ase chindoto chiaye na maroraye sia matuka mutwe kina gambira muno engaki nyinge nigare kumanya kera baberwa bago koiba chombe ase amate ya Mwamugusi chinsa nituko bagocha asamaroro Asakawa na kwaneta mang'ana ya tokorra goika bono amandegere na megetembe oyo tari no mwai tako ya eng'encho yaye igete chibesa chigokageta indabu abantu bari kogenda bachigo chireta kurwo muntu tabwatio bisyo usuta bigiti pesa pengi otari kogenda kwa ngango ikanyando modega abantu mbali batana kuri chibesa kurugetembe igo bono bubani ubwo ikiranite karo nyumba chiagaje tuye chindabu na matosi chibesa chigatuka chindabu abantu bakurusyo baja gukorera ibintu byabo bagatebeka ene aya naro Sakawa banete amang'ana Sakawa banete ikiranire risosa ndirande kurwa gusi gochia sense yebisaku risosa echine chipara chirwete gusi chipranchinye eye mekarwo ekagenda Migori yagenda guchisunika yagenda Rongo yagenda sakuru kwa Raneni yagenda sakuru kwa Uriri yagenda Wendo yagenda Kakilao yagenda Migori risosa nano bikurande ng'inchejo umurando omurubu yori kuru ku murubu ikurasa omungu bono nekaro kogenda ibara nabo kwenda gwaika wasangie chiro yabo ne chire riye bangete chituka chiraini buna chintetere chie bangete igo bubani ubwaye mbo ikrente karo chipara chiabete chikororekana kurugusi go chense yebisaku mekaenda guchikaroka kagenda Sigisi mekaenda guchikirgoris kaenda Mansai ende katira kaenda Oyugisi kaenda Kisumu agakwana iguru yogocha kwa basongo agateba na mugambiru n'abantu banga buna abana bake banga mekondo mwana omoke wiburuke ngima hari kurukwo mokondo naenda agateba ng'emesota kane ne bagambire abantu abe balinga abarabu egocha kwa basongo ngwachite abasongo mbachite bagaswa kugamba asense ya Kenya bagaswa kubika machikabo machikayo babigite nabali gochanda abantu aba Mwamu gocha kunyaigwira naenda agateba akabana agateba ng'ana bacha anyangira niruru sana eserike barati kurwigeti yonenda agateba kung'anya kwa basongo nkoro kara basongo abachite bagacha buna ba missionary bakwegeria abantu ling'ana lya Nyasaye karo bakura bagacha chi administrator bana bagaswa kugamba namange omubani Sakawa akwanete goikera chingaki cy'obubani bwaye nigegotebekana egesaku kia Mwamugusi engaki eyo nigo kiare gwetera amakong'u ayo are kobachanda mono amakong'u buna ogochoga gosokorusi bwebange nyinge ogwateka kwa marwaire chisegi chie ching'encho ao amo nebinde ebinge nonya amakong'u arenga ase egesaku gito nabo togoteba nenchera yamo yokorokia buna obogima mbabe buya gochia mutwe onye kweyariganetie boikeranu Nje Vincent Munda, Ensoko TV.